Oh, guys, ini ikannya nih. Ini mancing dasaran ya. Tadi casting nggak ada yang nyamber, jadi saya pakai umpan udang nih. Tuh. Ini ikan gulama kalau di sini namanya ya. Nggak tahu di tempat sobat nih. Oke ya. Ombaknya gede banget guys. Tuh. Ombaknya gede banget. Jadi nggak sempet kamera atau kena air ya kameranya. Oke ya. Airnya keruh nih guys. Tuh. Ini habis diguyur hujan ya semalaman nih. Airnya jadi keruh gini nih. Ini di pelabuhan perahu ya, pelabuhan perahu nelayan ya, pelabuhan nelayan ya. Coba casting dulu di sini ya, barangkali ada yang nyambar nih. Ini gua ada yang mancing tuh. Oke, kita coba sini ya casting ya. Wow, guys, ini ikan apa nih guys? Tarikannya mantap guys. Uh, ini guys. Dapat nih guys. Tuh. Lumayan ya.
Oke. Mantap. Dapat lagi ikan betok. Ya. Dapat lagi guys. Dapat lagi. Mantap. Mantap guys.